Hello NNCNs khan, aji la first day Mizoram aru Nagaland pra center ke health centers khan laga naam tu hoishile mandir na kobole koina tahan pra etia likhishe eneka koi ase. Yate khobor ahi ase ki November mahina te central government la side pra koi dishe koi ase pura states khan ke ki etia pra Ayushman Bharat Health and Wellness Center tu hoishile Ayushman Arogya Mandirs koina janibo hoina, etu hoishile AAM koina mati hoina. Juntu te North East la duita states Mizoram aru Nagaland pra etu ekdam object kuri dikhi ase. Kile hoishile moikhan duita states te beshibhag manu khan tu hoishile Christian manu khan ase. Etu te enika naam tu hoishile etu health center laga naam mandir koina matha pra manu la sentiments hurt hobo, manu etu khushi napabo koina etu duita state pra bi center lote likhi na ase ena koi ase. January mahina te Mizoram laga Principal Secretary Esther Lalruatkimi pra bi Union Health Secretary ke likhishe koi ase ki etia moikhan Mizoram tu hoishile beshibhag Christian manu khan hua karne etu change pra manu la sentiment hurt kuribo, government la against te khushi napa dikhibo, public support bi lost hobo pare koina tahan pra etu Mizoram tu hoishile as an exception etu tahan laga juntu etia system ase, naam enika change kura laga, mandir koina naam rakhibo laga, etu pra hatai dibi enika koina likhishe koi ase. Hoilebi eku response aha nai. Etu pra February mahina te bi aru likhishe koi ase. Hoilebi etia tak eku response aha nai na koi ase. Aru apni khan sob manu jane ase Mizoram tu hoishile 90% population tu hoishile Christian manu khan ase. Etia moikhan Nagaland la side pra bi March mahina te Nagaland laga States Commission and Secretary Health and Family Welfare V Kezo pra center lote likhishe. Koishe ki enika etu naam change kura, health center la naam mandir koina rakhi dia pra manu khan bishi khushi napabo. Moikhan yate church aru civil society organizations khan pra etu strongly object kuribo. Etu pra Nagaland bi exempt kuribi na koina March mahina te likhi na ase na koi ase. Hoilebi etia tak etu la opor te center la side pra eku response aha nai enika khobor pai ase. Yate church aru civil societies khan pra object kuribo enika likhi na ase. Yate public khan tu hoishile apni la ki views ase, ki opinion ase, apni khan likhi janai dibo pare. Moikhan laga historic Nagaland municipal election tu hoishile paper te likha la hisab te peaceful jaise na koi ase. Hoilebi reality te hoishile situation kunba jaga te tense bi hoi dikhi na koi ase. Overall 83% manu khan pra etu bar Nagaland ULB polls te vote dise na koi ase. Hoilebi yate NOTA, etu hoishile none of the above, etu la option thaka nai na koi ase. Proxy bi as usual dikhi na koi ase. Aru kunba jaga pra violence chutu mutu hua laga report hoise na koi ase. Hoile government laga hisab te etu bar ULB polls tu hoishile ekdam peacefully khotom hoise na koi ase. ENPO la side pra hoishile etu bar tahan pra abstain kuri thaka karne kun pra bi vote bi dia nai aru kun bi election te khara hoi dikha nai. Etu hoishile ENPO block under te 14 ULBs te thakibo thaka laga tinta Kiphire te, Longleng te duita, Mon te pasta, Noklak te ekta, Shamator te ekta, aru Tuensang te duita. Etu sob tu hoishile eku voting nohoina dikhishe. Khobor ala hisab te Kohima te bi poll tu hoishile peacefully khotom hoise na koi ase. Eku ulta palta situation hoi dikha nai na koi ase. Mokokchung Municipal Council te olop jhamela hoi dikhishe na koi ase. Etu hoishile violent confrontation kunba locations khan te hoi dikhishe eneka koi ase. Dimapur Municipal Council te bi kunba polling stations khan te manu khan pra etu polling jaga tu hoishile queue tu hoishile dominate kurile koshish kuri dikhishe eneka koi ase. Yate State Election Commissioner Tejan Longkumer pra tu hoishile ekta formal conference etu lobo thaka laga, press conference lobo thaka laga etu deny kuri dishina koi ase. Etia June 29 tak etu result declare noha tak tahan ekta formal press call tu hoishile narakhibo eneka koi ase. Etia official data la hisab te etu bar kiman percentage manu pra vote dise koile etu hoishile 83.54% manu pra vote dishina koi ase. Etu report receive kura tak etu piche te bi aru kunba manu pra dina thaisile, etu hoishile next update khan te jani jabo. Highest voter turnout tu hoishile Atoizu Town Council te dishina koi ase. Kuntu jaga te 95.47% manu pra ahina vote dishina koi ase. Sobse lowest tu hoishile Chandongia Town Council te dishina koi ase. Tate 67.70% manu pra vote dishina koi ase. Judi kiba repoll thaisile etu June 28 te hobole ase, etu la tu hoishile State Election Commission la side pra piche janai dibo. Aro result tu hoishile June 29 te declare hobole ase. SEC la side pra update ala hisab te sob polling stations except ekta poll station tu hoishile Dimapur Municipal Council under te, tate charna sob jaga te peacefully khotom hoishina koi ase. Utu jaga laga situation tu hoishile etia State Election Commission la side pra tahan examine kuri thaki ase eneka koi ase. Etu pura election process te tahan pra koa tu hoishile ekta pistol aru bishi catapults khan aru cash bi paishina koi ase. Aru police khan pra inform kura hisab te 300 nishina manu alag alag locations khan pra tahan preventive custody under te tahan ke dhuri rakhise na koi ase. Etu hoishe koile tahan pra election te jhamela kuribole suspect kuri thaka pra tahan ke advance te pra tahan ke polling laga ek din age pra tahan dhuri rakhise eneka koi ase. Rail Bazar te naam tu hoile koa nai, ekjon manu pra 2.3 lakhs cash paise eneka koi ase polling station osor pra. Etu probably tahan proxy voters khan ke dibo thakise pare eneka koi ase. To tahan pra koa tu hoishe koile etia karne situation la hisab te tahan la government officials khan pra tate police persons khan tu hoishe koile jaga jaga te deploy kuri rakhise na koi ase. Ena kurina eku untoward incident nina tu hoishe koile etia karne etu dekha nai eneka koi ase. Official data la hisab te tu Mokokchung Municipal Council te bi eku ulta palta hua nai eneka koi ase. Khobor ena bi ase ki Dimapur Ward 2 te ekta manu ke catapult lo dhurise na. Etu manu tu hoishe koile NDPP la ULB winner ase na koi ase. Tai tu hoishe koile Chiephobozou Town Council te pra unopposed jita laga, etu tu hoishe koile Chief Minister laga assembly seat tate pra. Tai Dimapur te polling station osor te eneka tai lora etu kitis khan thakina take etia karne dhuri rakhi ase eneka koi ase. State assembly election hobi, parliamentary elections hobi, etu sob te etu moikhan none of the above la option thakise. Etu tu hoishe koile apni pra khushi pa candidates ekta bi nai, etu options di na thaka. Etu hoishe koile apni kun ke bi khushi na pai, kun ke bi vote na dibo ena bi ekta option thake. Etu tu hoishe koile etu bar la te dekha nai ena koi ase. Wokha te bi high voter turnout dikhise na koi ase. Etu tu hoishe koile 89.77% manu pra till time tahan vote ahi dia laga dikhise eneka koi ase. Aru DC Kohima pra bi koa la hisab te Kohima te bi ULB polls tu hoishe koile ekdam peacefully khotom hoise eneka koi ase. Dimapur, Chumukedima, Niuland districts te aru Medziphema town te hoishe koile section 144 CrPC lagai rakhi ase eneka koi ase. Hoilebi aji phujur 7 AM pra sham 5 baji tak etu relax kuri dise eneka koi ase. Etu hoishe koile partially hatai rakhi dise eneka koi ase. Hoilebi etu election khotom howa piche te ketia situation bia hobo kobo napare. Suspect kuri ase ki post poll violence bi hobo pare koina. Etia situation normal dikhi thakile bi eku kobo napare ena koina. Etia etu aji sham 5 baji aru kali phujur 7 AM tak section 144 CrPC tu hoishe koile lagai rakhibo ena koi ase. Matlab tu hoishe koile aji la din te sham 5 baji tak te tu hoishe koile partially tu hatai dina ase. Hoilebi sham 5 baji kali phujur 7 AM tak etu CrPC tu lagai rakhi ase ena koi ase. Juntu din ena koi ase ki panch jon opor te manu ekta jaga te jama hobo naparibo. Aru etu la time te ki ki public meeting khan eneka jama hobo naparibo. Election related specially. Etu la opor ki ki eneka inflammable objects khan, weapons khan dhuri thakishe koile, jun pra manu la opor te ulta bi hobo pare koina etu laga opor te etu manu khan ke dhuribo aru kanun la hisab te sajai bi dibo. Etu tu hoishe koile jail te dhali dibo eneka koi ase. Etu khobor tu hoishe koile ekta bishi important khobor ase. Yate state drug controller pra Mokokchung te ekta pharmacy, Grace Pharmacy koina, etu la license suspend kurishe na koi ase. Etu tu hoishe koile ekta investigation hua piche te juntu te ekdam illegal supply chain tahan pra dikhishe na koi ase. Juntu te etu pharmacy tu hoishe koile involve thaki paishe eneka koi ase. Kinika koishe koile, yate police investigation ekta Tuensang district te Longkhim te shuru hua laga. Juntu te 29th April la din te tate police officers khan pra checking kura time te alprazolam aru buprenorphine koina etu duita enika drugs juntu tu hoishe koile doctors khan pra without prescription hoishe koile pharmacy manu kun pra bi etu nadibo lage koa enika dawai tu hoishe koile ekjon Yangpili Sangtam koina tai laga hath te pra etu paishe eneka koi ase. Juntu piche tai ke arrest kurishe na koi ase. Enia kurina tai la etu opor te case register kurina huda hudi kura time te etu Sangtam pra reveal kurishe koi ase. Ekjon Setting Chemla koina tai lo pra etu dawai tu hoishe koile tai luishe koina. Juntu piche etu manu ke aru huda time te tai pra aru ekjon Choting koina aru ekjon manu la naam luishe. Juntu enika huda hudi kuri kuri ja time te, investigation kuri ja time te, ekjon pra ekjon ke enika koi koi ja time te etu la root cause tu hoishe koile last te etu pharmacy ekta Mokokchung pra tate pra originate hola paishe. Juntu la naam tu hoishe koile Grace Pharmacy koina yate enika koi ase. AM Road Mokokchung te ase enika koi ase. Etia etu laga opor te Tuensang police khan pra drug inspector Mokokchung district ke inform kura piche te etu pura investigation la opor te tahan ke data dia piche te tahan pra etu jaga te etu pharmacy te jaina aru etu manu malik la ghor te jaina tahan pra surprise checking kurishe na koi ase, ekta search luishe na koi ase. Juntu piche te tahan pra enika koi ase ki investigation la hisab te etu accused kun khan ase tahan pra koishe koi ase ki 4800 tablets tu hoishe koile etu pharmacy pra kinishe koina juntu pra government laga notification violate kurishe koina etia etu pharmacy la license jai jaishe na koi ase. Etu Nagaland police khan pra sob manu khan ke koi ase ki specially pharmacy run kura manu khan ke ki ki bi hobi enika drugs khan, enika dawai khan juntu tu hoishe koile without doctor's prescription nadibo lage, enika tu hoishe koile ki bi dibi dusra manu ke nadibole karne koi ase. Enika dishe koile etu malik khan bi sajai pabo aru etu employees khan bi sajai pabo enika koi ase. Assam pra bi ekta bishi hushiar kula khobor ase. Tate tahan la Baksa koa district te ekjon pharmacist pra ekjon youth ke ulta dawai dia karne etu youth tu hoishe etia muri jaise na koi ase. Wrong treatment karne etu chukra tu muri jaise eneka khobor pai ase. Yate na koi ase ki etu hadsa tu hoishe Baksa district koa te Magar gaon koa jaga te hoise na koi ase. Ketia ekta youth tu hoishe taila theng te bikhai ase koina etu pharmacy jaise. Etu pharmacy te etu local pharmacist pra tai ke ekta injection marise eneka koi ase. Juntu piche te tai ghor te aha piche te bishi taila gao bia hoina etu time te hi tai etu chukra tu muri jaise eneka koi ase. Etu chukra la naam tu hoishe Babul Ramchiari koina koi ase. Aru etu pharmacist la naam tu hoishe Juran Ali koina eneka mati ase. Etia tai theng bikhai aise koa time te tai ke injection mari dia piche te eneka tai etu pra kiba ulta treatment karne tai murise koina etia pura taila family manu aru pura taila local khan pra gussa hoina etu pharmacist la opor te FIR file kurise na koi ase. Police khan pra etia karne etu manu tu hoishe dhurise na koi ase aru investigation kuri thaki ase na koi ase. Tate la local manu khan pra koi tha tu hoishe etu pharmacist tu hoishe etu pharmacy cholabo laga pura tai lote qualification credentials khan nathaki na bi tai eneka bishi time pra cholai thaki ahi ase eneka koi ase. Etu para bishi Naga youths khan Punjab te eneka fake call center te kam kuri thaka te tahan ke dhora piche te etia Naga Students Union Punjab khan pra specially Naga manu khan kun khan Punjab te puri thakibo pare, kam kuri thakibo pare, tahan ke ekdam caution exercise kuri karne koi ase. At the same time tahan la union lote register kuri lobi na koi ase. Kile koishe eneka future te eneka aro hadsa cyber crime specially eneka call centers khan loina hoise koile tahan etu te union tu hoishe responsibility nalobo aru eneka such cases tu hoishe entertain nakuribo na koi ase. Kile hoishe eneka badnam la kam te kile bar bar ghusibo eneka tahan pra indirectly koi ase. Yate union pra koi ase ki kun manu bi hobi judi eneka Punjab te thaki ase, specially mohan Naga manu khan eneka jaga te kam kuri ase aru eneka call centers khan te kam kuri thaki ase, hoshiar kuri thakibi kuntu jaga te kam kuri ase, etu te kineka kam ase, etu hosa la kam kuri ase na, na misa misi la kam kuri ase, ulta palta te ase koile nijor etia alak hoi jabi aru eneka pra dur hoi jabi koina warning di ase. Etu te Naga students khan kun khan Punjab te thaki ase aru etia tak tahan laga union register kora nai, tahan ke bi joldi aina register kuribole karne koi ase. Kile koishe jodi age jaina eneka kiba ulta palta hoishe tahan legal modot khan sob dibo na koi ase. Etu laga opor te eneka Naga manu khan modot laga time te tahan khara kuri thake. Etu te jodi tahan laga under te registered nakurina eneka kiba ulta palta te paishe koile etu same level of support junu tahan la union under te register kuri thakishe pabo thakishe, etu napabo pare eneka koi ase. Etu para 18th Lok Sabha elections te kiman ta private commercial gari khan Dimapur district te ra tahan officials khan para etu loina chulaishe. Etu laga paisa tu hoishe etia June 30 tak hi dibo ena koi ase. Etu tu hoishe vehicle owners, drivers khan para kun khan tahan laga hiring aru halting charges khan etia tak collect kora nai. Etu tu hoishe 11 AM para loina din 3 baji tak office working hours te June 30 bitor te ahina DC office, Dimapur office para loi lobole karne koi ase. Etu tahan aha time te original vehicle requisition order aru duty slip tu anibo lage na koi ase. After 30 June tahan ki claim bi entertain nakuribo eneka koi ase. Ja kali rati te mohan North East te duita alag alag earthquake ahishe na koi ase. Aru etu la epicenters tu hoishe ekta tu hoile Manipur aru ekta tu hoishe Assam te thakishe na koi ase. First earthquake tu hoishe 7:09 PM te ahishe na koi ase. Etu tu hoishe Manipur la Bishnupur district te epicenter hoina. Aru etu tu hoishe 4.5 Richter scale te measure hoishe na koi ase. Aru second earthquake tu hoishe 9:54 PM te ahishe na koi ase. Etu tu hoishe 3.2 measure hoina Richter scale te ahishe na koi ase. Aru etu la epicenter tu hoishe Assam laga Karbi Anglong district te thakishe na koi ase. Hoile bi etu duita earthquake te bi eku ulta palta hadsa tu hoishe eneka hui dikha nai, ulai dikha nai koina koi ase. Assam la Tinsukia district te choita police personals khan ke life jail di dishe na koi ase. Etu tu hoishe 2013 murder case related. 11 years age te tahan la tate ekta market te, market tu hoishe Ambikapur market kun koi ase. Tate openly public te ekjun manu ke tahan police khan para thik para bishi mari pitai dishe na koi ase. Etu manu la naam tu hoishe Ajit Sonowal thakishe na koi ase. Tai ke thik para mari pitai dia piche te etu manu tu hoishe ekdam serious halat te tai hospital te admit kora time te tai etu jokhom para muri jishe na koi ase. Etu piche te etu muri ja laga baba para etu tahan tate police station te FIR file kora piche te etu laga opor te investigation chuli ahi thaka time te etia 11 years piche te etu police khan tu hoishe guilty paina etia court para etu choita Assam police personals khan ke life jail di dishe na koi ase. Aru ekta bishi shocking aru bhabna nakura khobor Assam la Guwahati para ase. Tate ekjun maki para tai laga lover lo milina tai laga mota ke, husband ke morai dishe na koi ase. juntu bishi te Tihu kua jaga te tahan laga original ghor te bishi protest hoi ase eneka koi ase. Yate report la hisab te na koi ase ki tai la mota naam kuishile Titumoni Haloi kua tu hoishile tai Manipur te tai CRPF jawan ase, to tate duty te thake na koi ase. Tate posted ase na koi ase. To tai ek din chuti lui na tai la maki ke surprise dibo koina nakoi na aha time te tai la maki naam kuishile Hiramoni Haloi koina tai tai la lover lo te khumai paise na koi ase. Etu te tai la mota pra ekdam gussa hoina tahan majo te eneka jhagara kura time te etu maki aru tai laga lover pra mota ke gola chepai morai dise na koi ase. Yate report aha la hisab te etu couple duijon tu hoishile bishi jhagara bi kuri thake na koi ase. Shadi kura piche pra taijun majo te bishi namila baji thaki ase eneka koi ase. Etu te mota tu hoishile nakoi na eneka time te eneka tai la maki tu ulta palta eneka kuri na paise. Juntu te etu mota ke morai dia piche te taijun pra Guwahati Medical College or Hospital te ekdam jakhmi halat te nishina eneka lui jaise koi ase. Hoilebi etu police pra jani aise na kurina etu maki tu hoishile dhuri luise na koi ase. Hoilebi etu lover tu hoishile polai jaise na koi ase. Etia etu lover tu hoishile naam kuishile Arup Das koina koi ase. Aru tai bi tu tahan same jaga pra ase na koi ase. Etu hoishile Nalbari district te Tihu kua jaga pra ase na koi ase. Etu ekta maki pra tai la lover lo mili na eneka nijor mota ke morai dise na koi ase. Etia etu laga opor te justice demand kurina Tihu kua jaga te bishi dangor rally hoina bishi jhamela hoi thakise na koi ase. Juntu te police khan pra etu jaga te etia karne jaina situation tu hoishile control kuri rakhi ase na koi ase. Yate etu muri ja mota laga ama pra tu hoishile koi ase ki tai laga chokra tu hoishile eneka ekta affair karne muri aise. Etu laga opor te etu duijon manu bi thik pra sajai dibo lage na koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase ki tai tu hoishile etu affair laga opor te olop tai khobor tu thakise. Hoilebi tai la chokra la family bhangai dibo mon naja karne tai tai la chokra ke koa nai koi ase. Taijun etu mota maki laga bacha duita ase eneka bi koi ase. Etu te etu maki tu hoishile puila bi dusra mota lo te bi eneka relationship te thakina thakise eneka ama pra tu hoishile koi ase. Etia etu morai dia mota la opor te aru duita bacha karne justice koina etu duijon manu ke dhori na thik pra sajai dibole karne eneka koi thaki ase. Manipur laga Jiribam kua jaga te tate violence aro shuru hoi ja piche te etia tate bishi protest hoi dikhi ase. Etu tu hoishile tate hundreds opor te manu khan etu notun violence etia aro shuru hoi thaka tu rokhai dibi na koina tate peace aro justice karne koina government lo te etu demand kurina tahan pra bishi dangor protest kuri dikhi ase. Yate ena koi ase ki ketia relief camp te thaka manu khan tahan la ghor khan te wapas jai thakise. Etu time te aro violence tu hoishile shuru hoise na koi ase. Wednesday laga early morning te bi suspected Kuki militants khan pra tinta ghor cholai dise na koi ase. Juntu bishi tate aro situation bishi tense hoi thaki ase na koi ase. June 6 pra luina etia tak te 80 opor te ghor tate etu violence te cholai dise na koi ase. Etu te, etu laga opor te etia government lo te state forces khan aru bi bishi deploy kuribi koina peace ensure kuri rakhibole karne koina tahan pra bishi dangor mass rally lui dikhise na koi ase. Aru government lo te hobi aru kun manu bi hobi etu divide and rule policy tu hoishile nakhilibole karne koi ase. Manipur te manu khan ke alag nakuribole karne koi ase. Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu la maki aru tai la bacha pra tu hoishile eneka accuse kuri ase ki Israel laga defense forces khan la top officials khan tu hoishile etu Israel la government girai dina tate military coup kuribole plan kuri ase na. Etu hoishile tai la mota la government girai dina etu tahan laga government tu hoishile military pra loi lobole koshish kuri ase eneka koi ase. Etu hoishile jina moikhan Myanmar te dikhise tate la military khan pra tahan la government overthrow kurina pura country la control loi loise eneka same tu hoishile Israel te bi etia plan kuri ase eneka Israel la Prime Minister la maki aru tai la chokra pra koi thaki ase. Donald Trump tu hoishile jodi US laga next president hoi jaise koile tai Ukraine war tu kina khotom kuribo hoishile tai laga peace plan te eneka koi ase ki tai pra duita advisors appoint kuribo. Etu advisors khan pra Ukraine jaina Russia lote negotiate kuribole karne urge kuribo na koi ase. Jodi etu peace talks te engage kura nahoishile tahan US la side pra Ukraine tu eku modot napabo, eku arms la supply napabo jabo eneka koi ase. Kenya te hoishe koile tate bishi clash hoi dikhi ase. Etu anti tax protest te 23 manu ita tak te morishe na koi ase, aro 30 opor te manu jokhom hoishe na koi ase. Ketia tahan la government pra ekta tax increase laga enika bill pass kurishe tahan la parliament pra. Etu piche te ita tate protest hua te demonstrators aru security forces khan la majo te clash hua te enika bishi manu morishe na koi ase. Etu bill la opor te etia Kenya la president Ruto pra tu hoishe etu bill tu reject kurishe na koi ase. Etu tu hoishe tahan la tate enika bishi protest hua dikhi na tai pra etu bill tu hoishe withdraw kurishe na koi ase. Etia etu bill pra tahan la tate public khan tu ki khushi napai thaishe, yate puila bi koa nishina etu enika tahan la opor te jun tax uthai dibo, etu tu hoishe ordinary citizens khan karne bishi dukh pabo ena koi ase. Already tate khali jinda thake bole bi tax overpay kura karne tahan karne bishi diktar hoi jaise. Etu te etu bill pra jodi etu tax tu aru uthai dishe, tahan tu hoishe bishi dukh pabo ena koina tate manu khan public khan pra protest kura ase enika koi ase. Cricket la dunia para hoishele khobor ahi ase ki South Africa para semi final te Afghanistan ke harai dina etia T20 World Cup laga final te punchi ase na koi ase. Tai tu hoishele etia India or England kun next semi final te jitibo, tahan lote khilibole ase eneka koi ase. Khobor ahi ase ki Finland koa country tu hoishele dunia la first country hoishe na koi ase. Kun khan para tahan la country te manu khan ke bird flu la vaccine maribole ase na koi ase. Etu tu hoishele manu khan kun khan eneka animal laga related te kam kuri thake, etu workers khan ke tahan para etu vaccine tu dibo na koi ase. Etu hoishele 10,000 nishina manu khan duita dose tahan laga opor te etu maribole ase eneka koi ase. Aru Finland tu hoishele etu pura dunia te first country hoishe na koi ase, juntu jaga te etu bird flu laga vaccine, etu hoishele murgi bimar laga vaccine tu manu khan ke mari dikhibo na koi ase. Etu manu khan tu hoishele 18 years and above khan hobo koi ase, kun khan etu vaccine tu tahan dibole plan kuri ase. Aji la last te khobor ahi ase ki aji la din te ekta bishi dangor asteroid mountain laga size ase na koi ase. Etu moikhan la earth pass kuri jabole ase na koi ase. Aru ekdam osor para jabo na koi ase. Etu tu hoishele 58,000 miles per hour la speed te etu asteroid mountain size la tu hoishele moikhan laga earth osor para par kuri jabo na koi ase. Aru 2011 para loine etia tak te etu sobse dangor asteroid ase na koi ase, juntu hoishele moikhan laga earth para ekdam osor para par kuri jabo na koi ase. Hoilebi etu para moikhan laga earth te eku risk eneka tu hoishele nai eneka koi ase. Etu tu moikhan la aji la khobor tu khatam kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.